Catlang khi zeitindah ka suai lai ti cun catlang pahnih khi ṭetter law a ṭetka nih cun bi te lawnglawng in ai ṭhen. Catlang cungah kalmi le tangah kalmi khi na rinka te cun bi te lawng in ai hla. Ai hla menmen te sinain an va kal deuh tikah cun a hram thawk i ding te ai ṭhenmi kha a va kal a par ahcun hla tuk i a kal bantuk khin sualnak hi miphun le innchungkhar kha a luh tikah a luh ka te ahcun kawlholh ka hman lai mati mata te khin a lut mati mata te khin a lut i kum tampi a rauh tikah a va ang ciammam i zeizong vialte muisam ah a va cang. Nihin nan zungkhan ah ka lut i hmanthlak nan tlang cu zoh awk ah nan tar caah nan hmanthlak tlang mi ah ṭhusan taktakmi nan siate run phong zokzok u ka timi hna hmanthlak a um. Run phong zokzok u mah hi hmanthlak hi tiah ka ti hna i cu run phong zokzok u ka timi hna hmanthlak cu zei a si cun khi hoih bawt i activities nan tuahmi hmanthlak chung kha hi pawl hi cu nan run phong zokzok lai tiah kan pastor le Sacrifice ka ti hna ngei le ngei lo ka cu um ko seh. Keimah lei kong ka chim bia ka ko si. A phong phun zong si lo cun phong lai lo cun bia ka si. Mah bantuk hmanthlak hi na run phong lai tiah ka ti. Zei si ti. A luan cia kum zei ma zat a dik si. Zei puai dik nan tuah ma si pa kha nu ah nan i cang i nu hnuk nan i bunh i body nan i hruk i makeup nan i tuahmi vialte kha nan run phong zokzok lai. Pathian biakinn chungah hmanthlak nan tar lai lo, a tuah hrimhrim nan run tuah ti lai lo tiah kan siate kha thazaang ka pek hna. Zeicahtiah cun yuyu le si ka lio in ngai hna hmanh law nihin ah hin Satan nih a kan duh tukmi cu pa hi nu ah i cang dih law pa nan si bu hin nu saṭa khan um deuh ti hi an duh hna. Pa pawl hi nu pawl hi pa lungput ngei law va ngei hlah law nu le nu um law pa hi pakhat kha nu ai cang, nang kha pa si tung, nan pahnih kha i duh law i um u ti kha a kan duh. Cucaah cun nihin Kawlram ah pa simi nu ah ai cangmi kha mi tami an ṭuanter i video an zaih ciammam i atu Kawl zatlang i an min a thang cemmi cu pa si ṭung i nu ah ai cangmi mi timi nu zatlan kha Kawl pumpuluk nih zoh an huammi si. Amah ah khan cun yuyu te a si. Nanmah nih nan rak tuahmi zong kha zei kan tuah ti kha nan hngal lo i yuyu tein for fun entertainment caah nan tuah sawsawhmi si. Khi mipi nuamhnak ah hata ah nan tuah sawsawhmi si. Sihmanhsehlaw kha hata kan tuahmi nih khan zeidah a va chuahpi ti cu pa nih nu i can sport pek pakhat a si. Ni ai cangmi ti zong hmaan lo, mi tami a cangmi pa ti zong a hmaan lo. A hmaan lonak a ruang cu a ca hman ding bia um lo caah kan si. Pa kha nu han sawng in umter i a aw chia tein nan chuah veu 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 tiah ti makha kha Lai pawl pa kawl pawl an zoh tikah aw a khet sa thluahmah lai. Pa pawl vialte kha nu ah duhsah tein an i cang lai. Atu Laitlang ah ṭap a hmangmi vialte khi mingala sawngkuai mi a ṭapmi khi pa lawng te si nain pa si ṭung nain nu sata le um ni lawng te si. Khuazei dah tu an lakmi si cun Kawl pawl sin an lakmi si. Kawl pawl sin satar kha Laitlang ah phan atu hi Hakha hin pa a chauh tam tuk kan ngei cang. Pa an si nain a chauh an tam, an kap phang hlah, an kap thluahmah le cu pa pawl a chauh kan si khawh nakhnga ding kha khoika dah kan rak bawmh ve cun biakinn chungah kan rak bawmh ve hna. Keimah zong ka tlangval lio ka rak si ve. Nu ah kai rak cang, nu hawn ka chuak kan i thang ha ta khia lo nain kha pinah hin Satan nih rian a ṭuanmi tampi a um. Tahchunhnak ka vun lak duhmi cu thil fate si nain ai kau ka ti hin fate ai kau nain catlang pahnih hi ding te lawng ai ṭhen nain a par ah fak tuk i ai ṭhen bantukin Micah a nu nih sui a firmi kha a fapa nih a kut chungah pek tikah zei a ti? Jehovah ka ap dih i Jehovah. Profet hi Jehovah a ve bak ah khan a sui kha a lak i zungthiam sui ser sinah kalter i siasal a serpiak i Micah inn ah a chia i Micah nih siasal biakthlam ai thawk. Siasal biakthlam ai thawk i Israel mi nih hin tlangbawi phun an ngeihmi cu Levi mi lawnglawng a si. Levi mi lawnglawng an si nain Micah nih cun phuah lo le phuah lo kha a phuah i Baibal ah ho nih dah Levi mi a ṭuan awk si ti kha Baibal a check ti lo i Jehovah nih mi zei hi dah tlangbawi a ṭuantermi hna si ti zong zoh ti loin a fapa kha tlangbawi ah a khanh hna. Khanh lo ding kha tlangbawi ah khanh hna. Tlawmpal ah zeidah tuah tiah cun siasal biaknak biakṭheng kha a sak. Siasal biaknak biakṭheng kha a sak. A nu nih siasal a serpiak. A fapa le tlangbawi ṭuan lo dingmi kha tlangbawi a ṭuanter hna. Cu tlangbawi zong cu Jehovah tlangbawi man ṭuan maw, siasal tlangbawi nan ṭuan ti hi hngalh awk pakhat hmanh a ṭha lo. Siasal an i chiah pah bu khan Jehovah Pathian timi kaa kha Jehovah min an khah lo lio ah siasal an biak. A buar zang taktak si. Tlawmpal ah khan ai thawh ṭhan i Levi mi kha a umnak khan a ra zam i Micah innchungkhar kha a ra phak tikah mi zei miphun dah na si tiah Micah nih cun mi vakvai Levi mi pa kha hmu i aw kei cu Levi mi ka si tiah ti. Aw Levi mi hi tlangbawi ṭuan ding an si tiah ti. Levi pa kha tlangbawi ah khan Levi pa tlangbawi ah khan kha cu hrinsawrnak lei in a hmaan. Tlangbawi tik a ngeih cang. Tlangbawi tik a ngeih nain cu tlangbawi cu Jehovah nih tlangbawi ṭuantu dingah thimmi miphun si. Sihmanhsehlaw Jehovah timi le a kaa khai ṭhen lo nain a biakmi cu sui siasal a bia ṭhiamṭhiam. Siasal biakṭheng a ngei. Jehovah a ti, siasal a bia. Levi mi pakhat tlangbawi ah a chiah. Zei phung si? Nihin Khrihfa nun he ai lawhnak na hmu maw? Nina biakinn chungah vanzai un kan ti, Chin dan kan i thua ai lo ko lo maw? Nina pulpit chung mi nih Bawipa kan ti, Chin dan le puai popo i a cawl cemmi idea ṭhalo a chuahmi hi pastor pulpit chung a dirmi lawng te nan si. Ai khat ko lo maw? Chin Idol a timi pawl hi pastor thluak la idea lawng te rami si hi nan fiang ko lo ma? Khatalei ah Jehovah Pathian kan ti, tlawmpal ah Chin Idol kan ti. Yin mai ka in chung kor kha le kan i dannak um maw? A mak ve. Kan duhmi paoh hi kan pumpak hmuh i a hmaan a ṭha kan timi paoh pei kan cawi kan cavei ti i kan duhmi paoh kan tuah ko hi. Phung zong kan ngeih ṭung lo, lam zong kan ngeih ṭung lo, tahfung zong kan ngeih ṭung lo, kan lungchuak paoh pei kan tuah ko hna. Micah nih cun ai tho i caang 13nak dal 17 caang 13nak na zoh siah cun tlangbawi Levi mi kha phaisa pek i na paw kan cawm lai, cun sui shekel hi kum khat ah shekel 10 pek lai, na thil thuam kan ril lai, Levi mi na si caah na thil thuam ruan ko kala, na eidin ruan ko kala, kum khat ah shekel 10, thla khat ah shekel 1 dengmang a chia, cucu kan pek lai, ka inn ah tlangbawi na ṭuan lai tiah ti. Levi mi pa zong nih cun si ko seh tiah ti. Jehovah nih Levi tlangbawi ṭuan ding a thimmi pa cu Micah siasal chiahnak inn le siasal raithawinak hmun ah Levi mi pa cu tlangbawi rian a ṭuan ko. Lungrawh taktak Laimi bak he kan design he ai khat bak te si. Sau deuh in ruat lo, keimah nang ṭha deuh in chim khawh lai. Ka cu rian ram tuk i ka vun chimmi si ca mu. Sau deuh in vun sau in cio te ma tam tuk nan chim khawh lai. Sia dai zong sia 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 dam zong vun chim tam tuk nan vun hrilhfiah ding hi a chungah ai nawkmi thil lo. Cu tikah cang 13nak ah Micah nih a thawhmi cu atu cu atu cu zei ti tiah cun atu cu Jehovah nih thluachuah a ka pek cang lai ee. Mifir pa nih cun a thawh i a nu phaisa sui lo in vialte a fir dihtu pa nih siasal ei ngai chia siasal in ai chia i Levi mi pa kha tlangbawi ai chia tikah tu cu siasal a biak bu khan Levi mi ka ngeih cang caah Levi mi tlangbawi ṭuan ding bak nih tlangbawi a ka ṭuan piak caah Jehovah Pathian nih thluachuah a ka pek cang lai a ti. A pe hnga ma? A pe hnga ma? Tlangbawi Levi a ngeihmi kha cu a hmaan e. Amah lomi cu siasal a biak cu sui siasal a biami a duh ning paoh in raithawinak siasal raithawinak a tuahmi pa nih zeitluk hmanh in a tuahmi thil dang hi hmaan sehlaw siasal a biak chung paoh cu Levi mi pahra zong i chia hna sehlaw thluachuah hmu lai te na ruat maw? Hihi a hramthawk i an pial ning hi pumpak in pial hram an i thawk. Hihi dal le suihnak in kan cawn dingmi nan sinah kan chim duhmi si. Pumpak bik khan zeidah rung ṭum tiah cun miphun ah a rung ṭum i sualnak khan an hngalh bantukin pumpak an ai thawk. Pumpak khan miphun fate ai thawk a vung karh. Miphun khan zeidah vung karh cun ram pumpaluk ah a karh bantukin sual a karh ning hi dal hlei sui hi Micah pakhat nih a family in a tuahmi nun buarzannak le Pathian biatak i a pial hramthawknak kha minung pakhat in ai thawk i a family ah a karhnak hi dal hlei sarih a si.